Treviso Ring, all'angolo rosso. E all'angolo blu, Zecchin Carlo, LMU Boxe 2010. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. 4 secondi. Fine seconda ripresa. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Il verdetto: vince per punti l'angolo rosso. Salgono sul ring per la categoria senior 75 chili, all'angolo rosso, Rutili Edoardo dell'Accademia Pugilistica Veronese Roma. E all'angolo blu, Ayan Tarek dell'Accademia Pugilistica Veronese. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Inizio terza ripresa. Fine terza ripresa. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori secondo. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Per il verdetto vince alla color blu Castagnini Francesco. Fine prima ripresa. 4 secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. 4 secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Il verdetto: vince all'angolo blu Tonelli Celeste. Salutando sul ring, per la categoria senior 69 kg, nell'angolo rosso, Beria Francesco dell'Accademia Pugilistica Veronese Ruta. Nell'angolo blu, avvocato della New Box 2010. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori Simone. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Per il quartetto vince all'angolo blu Coccato Martino. Salgono sul ring per la categoria senior 69 kg, all'angolo rosso Codolo Thomas dell'Art Box. E all'angolo blu Cimino Ibrahim della Treviso Ring. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Restano dei secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo blu, Cimino Ibrahim. Salgono sul ring per la gara numero 8 della categoria senior 75 kg, all'angolo rosso Sergi Andrea dell'Accademia Pugilistica Veronese. E all'angolo blu Menofrio Marco dell'Accademia Pugilistica Veronese Roma. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Secondo. Fuori i secondi. Terza e ultima ripresa. La giuria si è così espressa. Vince all'angolo rosso Sergi Andrea Gaverone. Angolo blu, Castagnini Francesco, Accademia Pugilistica Blu. Esatto. Fuori i secondi. Terza ed ultima ripresa. Termina così il match. Vince all'angolo blu Castagnini Francesco. Gara numero 10, all'angolo blu, De Mori Matteo. Già meglio, già meglio. Fine prima ripresa. Fuori secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Il verdetto: vince all'angolo blu Roccato Davide. Salgono sul ring per la gara numero 11, categoria senior 81 kg, all'angolo rosso Nicolini Diego dell'Accademia Pugilistica Veronese Roma. Mentre all'angolo blu Spalluto Leonardo della Como Boxe. Inizio terza difesa. Fine terza ripresa. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori seconda. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. versione 3. Inizio prima ripresa. Se no... Esato, ma... Parché anca Lorenzo te scolta tanto. Eco, ma mi te semaforo. Fine prima ripresa. secondo. Divisione 35. Fine prima ripresa. 40 secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. 40 secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. E per il verdetto vince all'angolo blu Sterzi Gabriele. Salgono sul ring per la gara numero 15, categoria Master 75 chili, all'angolo rosso Muffato Davide della Uso. Mentre all'angolo blu Conti Svetolo dell'Accademia Pugilistica Veronese Luca. No, la velocità, la velocità, e basta, dopo non ne... Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo blu, Combri Giuseppe. Salgono sul ring per la gara numero 16, categoria Master 81 chili, Carraro Stefano della Boxe, all'angolo rosso. All'angolo rosso Carraro Sebastiano della Boxe. E all'angolo blu Anziani Simone dell'Accademia Pugilistica di Milano. Inizio della prima ripresa. Ok. Bene, bene, contento. Ah, sì. Se continuare a correre in giro. Fine prima ripresa. Fine seconda ripresa. Pochi secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo rosso, Carraro Sebastiano. Salgono sul ring per la gara numero 17, categoria Master 81 chili, all'angolo rosso, Badalocchi Andrea dell'Alba Box. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori secondo. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Inizio terza e ultima ripresa. Inizio seconda ripresa. Ho capito, Massimo. Ma lui non è che te, perché dopo lui Fine seconda ripresa. Poi i pugni, esatto, perché la sta qui con le mani, qua le mani, i pugni, le Fuori secondo. Inizio terza e ultima ripresa. Già mi ha fatto un regalo l'anno scorso. Dopo ho fatto la domanda, l'ha messa da qualche parte. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo blu Sammartino Orazio. Salgono sul ring per la gara numero 19, categoria over peso 75, all'angolo rosso Pieri Davide, Ateneo Pugilistica di Pesaro. Mentre l'angolo blu Zornetta Fabio della Padova Nuoto. Inizio prima ripresa. Non va bene. Eh sì, è buono questo, perché è quello che Fine prima ripresa. Fuori secondo. Inizio seconda ripresa. Ma anca co l'altro che l'à deto che, sì, mi ga visto co l'altro, l'à visto. No inporta. Fine seconda ripresa. Sì, sì. Cioè, sì, sì, però ala fine serve solo come paramento del punteggio. Sì, esato, parché qua l'è amatoriale, quindi sempre el colpo, sì, no, el colpo facile, sì. Però qui no, no va troppo. Però l'è più el movimento, la padronanza del ring, esato, dentro e fuori, no bisogna tropo fissare. Esato, esato, questo riguarda più, no? El fato dele tecniche. Sì, sì, sì. Sì, sì, ma reale questo. Fuori secondo. Inizio terza e ultima ripresa. No, no, questo è solo un verbale. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo rosso, Pieri Davide. Salgono sul ring per la gara numero 20, categoria junior 81 kg. All'angolo rosso, Bortolotto Francesco dell'Alba Box. E all'angolo blu, Cautero Salvatore dell'Arena Box. Inizia la prima ripresa. No, ma no, me l'hanno già fatto questo, però dopo. Ci sono già stato qua. Lui ha fatto la domanda, ecco, lui sapeva della sessione. No, no, lui ha fatto domande, però lui non ha concesso. Lui ha fatto domande. No, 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 da qui a... Fine prima ripresa. Due domande che devo andare avanti di prova. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondo. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo blu, Cautiero Salvatore. Salgono sul ring per la gara numero 21, categoria senior 63 kg, all'angolo rosso Tomaselli Antonio dell'Alta Boxe. E all'angolo blu Biel Thomas della Pro Boxe. in prima ripresa. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Come già detto, vince l'angolo rosso Tomaselli Antonio. Salgono sul ring per la gara numero 22, categoria senior 91 chili, all'angolo rosso Alexei Argenti dell'Accademia Pugilistica Veronese Rusa. Mentre all'angolo blu